A lu ai nhtoi rai u ga, tsawra ai nu wa ni hte rau sha Karai Kasang a mungga hta rau sha jawm myit mang n-gun lagaw la na, chyeju ahkying ten hpe kalang bai hkam la lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Tsawra ai nu wa ni, ndai May shata, shata man 5 laman hta gaw anhte KBC, EC kasa kaw nna dawdan da ai Wunpawng amyu sha ni yawng hkra, hpaji hparat hta kung hpan galu kaba chye chyang, gan ga wa lu na matu, hpaji hta arang bang ai hku nna, dai ni anhte hpung masha jimban yawng hkra shang lawm ai one collection alu hta shinggyin ai hpe galaw ga, ngu nna myit hkrum dawdan ai hte maren, dai ni anhte hpaji dap hku nna mung ndai magam bungli ni hpe galaw gun hpai woi awn nga ai hta, tsawra ai nu wa jimban yawng hkra mung ndai magam bungli lam hta shang lawm nga ai majaw mung, yawng hkra hpe e chyeju dum ai lam tsun mayu ai re. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni a mamwi mausa matsun maroi labau hta e, mungkan ga de galu kaba pawng ring gan ga nga pra wa lu na matu, mahtum mahta kaw na yu wa ai shaloi, hpaji majan hkinlum htu shan ngu ai hpe e shalawm nna hpaji machye machyang, nga sat nga sa galu kaba gan ga wa lu na matu, matsun maroi mungga jaw nna, galu kaba wa shangun ai lam anhte a matsun maroi hta e mu lu ai. Dai hpang e, dai ni anhte nga shaga prat kaw, hpang kaw nna gaw, jai wa tum sa matsun maroi hte e, maumwi mausa, ga malai, ga shagawp, ga makoi, amyu myu rai nna me e, anhte tsun hkai ai hta e hpaji beng ya ga law law hte, anhte uhpung uhpawng makau grup yin, woi awn tsinlum ai lam hte e up hkang hparan hpareng ai lam, mungdan atsang, dinghku atsang, langai hkrai a shinggyim nga pra lam mahkra hta matsun maroi mungga jaw nna, galu kaba nga pra hkrat wa ai kata kaw, dai ni anhte sasana hkinghtawn matut nna, sasana aprat ladaw matut nna, dai ni anhte hpaji hparat prat, laili laika prat hta e, dai ni anhte hkawm sa nga lu ga ai re. Ning rai nna, galu kaba wa ai Wunpawng myu sha ni, dai ni hpaji hparat lam hta grau grau nna madang tsaw ai hte, tinang a lagaw, tinang tsap, tinang a gam maka, tinang hparan hpareng lu ai hpaji machyoi, hpaji ninghkring ni hpe shalat shapan ga, ngu ai magam bungli hpe e, ya dai ni mung anhte matut nna galaw gun hpai nga ga ai re. Tsawra ai nu wa ni, dai re ai majaw, dai ni anhte rau sha hkam la na Karai Kasang a mungga ga baw hpe e, rawt jat lam ninghpang hpaji machye machyang ngu ai rai nga ai. Shawng nnan Chyum laika langai hpe e shawng hti na nngai. Ga Shagawp laika daw kaba 3, kaji 13 kaw na 15 hpe hti na re. Hpaji beng ya mu hkrup ai hte, chye chyang ai myit lu la ai wa gaw a nga ai. Kaning rai nme law, hpaji hpaga ga ai gaw gumhpraw hpaga hte, de a amyat gaw ja jet hte grau hpu nga ai. Dai gaw patmya lungseng hte grau hpu nga ai rai nna, nang ra ai hpa rai timung, dai hte shadawn lu ai n rai. Dai ni anhte sak hkrung lam hta ninghtoi tai ya ai, amyu mungdan hpe ringchying shangun ai, sak hkrung lam hta myit sim myit sa ngwipyaw gan ga shangun ai gaw, hpaji machye machyang, Karai Kasang kaw kamsham manoi manat nna lu la ai zai beng ya, wenyi n-gun atsam rai nga ai re. Dai re ai majaw, dai ni anhte hpaji hta arang bang let, rawt jat lam a ninghpang ningpawt gaw de ai amyu Wunpawng myu sha ni hta e, nambat langai hku nna tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai gaw, masha hpe kunghpan wa shangun ai hpaji ndai re. Hpaji gaw masha a sak hkrung lam a ninghtoi pyengdin rai nga ai. Hpaji beng ya gaw myit masin, anhte a magam bungli a ninghtoi rai nga ai rai nna, myit gawng run, myit daw, myit hten na zawn re ai ten hta rai timung, machye machyang zai beng ya hkam la lu da ai wa, lawt lu na hkat hku hpe shi mu tam ai zawn, anhte a shawng lam a n-gun atsam hpe mu tam la na, lawt lu na lam hpe mu tam la na, masing masa shingran kaba hpe gran hkrang shapraw lu na lam, hpaji byeng ya gaw anhte hpe atsam jaw nga ai, ninghtoi tai ya nga ai re ai. Hpaji ngu ai gaw, dai ni anhte sharin la nna chye lu ai lam rai nga ai hte maren, magam mi hta, dai ni anhte a Karai Kasang e jaw da ai chyeju kumhpa hpe e hkrawk shapraw ai kaw nna, grau hkawn hkrang chye chyang kunghpan wa lu ai lam rai nga ai. Dai re majaw, hpaji, education ngu ai ga si gaw, Latin ga educare, educere ngu kaw nna pru ai re ai hte maren, ndai a lachyum gaw shalawt shapraw dat ya ai, shakung shakyang, shaman shakyang ya ai, ngu ai lachyum re lam hpe anhte chye lu ai. Shalawt shapraw, shakung shakyang ya ai, ngu ai lam hta, hpa hpe shalawt ya ra a ta? Hpa hpe hkrawk shapraw ya ra a ta? Ngu ai lam hpe anhte myit mang mai nga ai. Anhte langai hkrai a kata kaw shapraw, shalawt, shalat dat ya ra ai lam gaw, Karai Kasang e anhte hpe jaw da ai chyeju kumhpa rai nga ai. Masha hkum shagu hpe chyeju kumhpa ren di na jaw da ai lam hpe e, dai ni anhte chyum mungga hta chye la lu ga ai hte maren, ndai chyeju kumhpa hpe e shapraw dat ai kaw anhte kunghpan ai ngu ai lam byin lu ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte hpaji sharin ai ngu gaw, anhte kaw Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa hpe anhte a sak hkrung lam hta hpyan sha, hpyan la, jai lang lu hkra, hkrawk shapraw dat ya, shalat shapan dat ya ai hpe hpaji sharin ai ngu ai lam rai nga ai. Rai nme, ndai anhte a chyeju kumhpa hpe lu hpyan la hkra shaman shakyang ya ai gaw hpaji jawng rai nga ai. Re ai majaw, jawng ngu ai gaw, sa du sharin hkam la ai jawng ma shayi chyang sha ni yawng hkra hpe mungkan a theory, method, ladat amyu myu hpe kasi kamang la nna, ndai ma ni hpe dinglun, sawk sagawn, jai lang shangun let, tinang kaw Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa hpe lu tam la hkra, mu la hkra, hkrawk shapraw dat ya ai shara hpe gyin shalat da ai hpe hpaji jawng ngu ai lam rai nga ai. Re ai majaw, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, tinang a lagaw tinang tsap nna, Karai Kasang anhte langai hkrai hpe jaw da ai chyeju kumhpa hpe anhte lu hpyan la hkra, dai ni anhte buga ginra hta, tinang a kashu kasha ni kaja wa nan amyu myu re ai lam hku nna me e, dinglik sawn maram yu let, tinang a atsam ningja hpe e karang shapraw shadai nna, shangang shakang shatsawm la let, shawng lam a myu sha ni a, tinang a sak hkrung lam dinghku a ngang ngang kang kang re ai lam hpe gaw gap matsing gran nna, lam matsun madun lu ai, woi awn ningshawng ningla lu ai shayi chyang sha ni law law hpe shaprat ai lam a ningpawt hkridun gaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa hpe hkrawk tam la lu ai ginra hpe gaw gap da ya lu na matu, dai ni anhte kanu kawa ningbaw ningla tai nga ai ni kaw lit nga ai lam rai nga ai hte maren, dai ni anhte yawng hkra gaw ndai magam bungli lam hta shang lawm nga ai lam re ai majaw, hpaji sharin ai ngu gaw, dai ni tinang kaw Karai Kasang jaw da chyeju kumhpa hpe mu sawk tam la lu hkra, shalat shapan ya nna, ndai chyeju kumhpa hta galu kaba gan ga wa let masha law law hpe e ndai magam bungli hte daw jau nna, tinang a sak hkrung lam hta shangang shakang la ai lam hpe e tsun mayu ai lam rai nga ai. Lahkawng ngu na hta amyu mungdan gaw gap na hpaji ngu lam hpe anhte myit yu ai shaloi, dai ni Karai Kasang laksan lata la Israela amyu sha ni a matu Karai Kasang gara hku hkyen lajang da ai kun, amyu mungdan gaw gap lu na matu shi gara hku matsing gran ai kun ngu hpe anhte kasi la mai nga ga ai re. Kasa laika daw kaba 7 kaji 22 hta Mawshe a machye machyang lata marai kunghpan wa ai lam, sharin hkam la lu ai lam hpe anhte sakse hkam da ai hpe mu lu ai re. Mawshe ngu gaw Israela amyu sha ni Egutu mungdan kaw mayam tai nga ai ten hta, mayam dinghku kaw e shangai wa ai shadang sha re ai hpe anhte chye chyalu rai nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, Mawshe gaw mayam nta kaw shangai wa ai re, mayam nta kaw shangai wa ai rai yang, mayam myit jasat shi ka-up hkrum na gaw, grai rai nna, lam kaba zawn rai nga ai. Mayam ngu gaw, jaw ai hpe sha sha nna, shangun ai hpe sha galaw ai myit jasat rai nga ai. Dai re ai majaw, Israela amyu sha ni Egutu mungdan kaw nna, htaw, Karai Kasang a ga shaka mungdan Hkanan mung de e, ndai masha wunawng wuwa hpe woi awn nna, mungdan up hkang nna, mungdan a shawng lam hpe hkrang shapraw shingran kaba woi shaw na gaw, mayam myit jasat rawng ai masha, mayam lai kyang hpe sharin hkam la ai ginra kaw na n mai pru ai, ngu hpe Karai Kasang gaw grai shawng lam hpe, mahkra hpe tau chye ai wa re hte maren, Mawshe hpe e mayam dinghku kaw n kaba wa ai sha, mungdan a shawng lam, mungdan ngang kang lam hte majan lam hpe e kung kung kyang kyang sharin ya ai shara kaw e nga kaba wa shangun ai lam re. Mawshe a aten hta mungdan a lam hpyen majan de seng ai lam hpe kup kup tsup tsup sharin ya ai shara gaw, hkawhkam wang kaw rai nga ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang a masing gaw Mawshe hpe e mungdan a masing masa, mungdan hpe gawgap shangang shakang ai lam hte, hpyen majan hte seng ai lam hpe atsawm sha sharin hkam la lu na matu, Hparao a hkawhkam wang kaw, hkawhkam kasha langai zawn, ndai hpaji hpe e shakung shakyang, shaman shakyang la let, chye chyang ai madang kaw du hkra, shi hpe shalat shapan la lam rai nga ai. Ndai hpaji gaw Israela amyu sha ngu ai mungdan, amyu mungdan hpe gawgap na matu grai manu dan ai hpaji tai wa nga ai re. Rai timung, Mawshe kaja wa sharin la ai hpaji kung hpan ai re hte maren, shi gaw hkawhkam kasha zawn nga kaba wa ai shaloi, shi a myit masin hta gaw, order jahkrat na, matsun na, matsun n hkan jang gaw, jeyang na, dawdan na, ngu ai myit grai ka-up ai. Ning hku ka-up ai shaloi gaw, shi woi wa ra ai amyu sha ni gaw mayam ni, n jaw yang hpa n sha ai, n matsun yang hpa n galaw ai, rau ai ten hta gaw aput angun shatan n hkan nga ai hkrai rai nna, n kung n kang re ni hpe woi awn ra ai shaloi gaw, Mawshe a myit masa hte shi woi ra ai amyu sha ni a myit masa gaw grai shai hkat nga ai lam hpe, dai ni anhte maram lu ai, Chyum laika hta mung anhte mu lu ai. Dai re ai majaw, Mawshe gaw htaw shi amyu sha ni hpe sa yu ai shaloi, shi amyu sha ni hpe Egutu hpyen la langai mi roi sha ai lam hpe shi mu ai shaloi gaw, dai Egutu hpyen la hpe kalang ta shi sat kau ai lam hpe anhte Chyum laika hta mu lu ai. Tsun mayu gaw, Mawshe gaw hkawhkam kasha langai zawn kaba wa ai, sharin ai, lu ai, sha ai, jai lang ai re ai shaloi gaw, n ra sharawng ai lam hpe gaw kalang ta dawdan mayu wa ai myit shi hta rawng ai. Ning re ai myit jasat hte ndai zawn re nna n kung n kang re ai mayam tai nga ai amyu sha ni hpe woi na ngu shaloi gaw, yak hkak ai lam law law nga na, re loi gaw Karai Kasang a masing gaw hpa ta ngu shaloi, Mawshe hpe htaw Midian mung de sagu bainam rem let, shi a myit masa hpe shakung ai lam hpe kalang bai galaw ya lam re. Sagu bainam ngu ai shaloi gaw, manam shagram ai lam hte sa shangun ai de n sa nna, n sa ra ai de sa ai hpe myit galu kaba hte lakwan ai, shanhte sha na lu sha, udat shara de woi sa ra ai, jan kahtet kang yang e shangnip tam ya ra ai, hpang gara yang e hka ja jaw ra, myit galu ai hte hkam sharang ai hte shanhte a sama ni hpe marawp let grai shagrit shanem ai hte sagu bainam rem ai lam mahkrum madup la nna grai re ai myit masa, kung kyang ai, woi awn ningshawng ai lam mahkrum madup nga ai zawn, shagrit shanem ai lam hta grai kung kyang ai mahkrum madup hpe e, ndai hpe e, hkum tsup hkra sharin la ai shaloi, Karai Kasang gaw Mawshe hpe kalang bai nsen jaw nna, gaja wa shi a amyu sha ni hpe htaw Hkanan mung de grai rai nna, Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang ga shaka tawn da ai mungdan ngu ai, amyu mungdan hpe gawgap ai lam hpe Karai Kasang gaw woi awn masing gran nna, Mawshe hpe shalat ai re. Re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni myit ra ai hpaji ngu gaw, mayam lai kyang n lawm ai, mayam jasat hpe e sharin la ai n re ai sha, tinang a lagaw, tinang tsap, tinang a shawng lam hpe e gawgap hparan hpareng, shingran kaba hte e woi awn shadu lu ai, machye machyang zai byeng ya hpe jaw ya ai hpaji, tinang a buga ginra amyu sha ni a nga pra masa hte hkrup ja byin nna, woi awn ning shawng lu ai, zai byeng ya hte e machye machyang myit masa lam hpe e gawgap ya, lam matsun lu ai, ning shawng tai lu ai, machye machyang jaw ya ai hpaji hpe dai ni anhte gaw shalat ya ra ai lam, sharin ya ra ai lam rai nga ai, ngu hpe ndai Mawshe a ntsa e Karai Kasang a masing hpe e, dai ni anhte sharin hkam la lu nga ai re. Re majaw, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni sharin hkam la ra ai hpaji gaw, tinang lagaw, tinang tsap let, amyu mungdan hpe Karai Kasang sharawng awng ai lam hku nna hkrak gawgap lu ai, myit shingran kaba ai, tatut jai lang nna hkrang shapraw lu ai hpaji byeng ya hpe e sharin hkam la ai, sharin ya ai shara, hpaji jawng ni hpe gawgap let, kashu kasha ni hpe shakung shapan na rai nga ga ai. Dai re majaw, masum ngu na n-gun jaw mayu ai lam gaw, hpaji hparat gaw rawt jat lam a ningpawt re ngu ai lam rai nga ai. Amyu mungdan ngang grin wa lu na lam, myit masin ngwipyaw simsa lu na lam, sut su nga mu nga mai na lam, ringchying bawng ring wa lu na lam a ningpawt gaw, hpaji byeng ya rai nga ai. Dai majaw, myit hti ai Chyum laika hte maren, ga shagawp laika hta, hpaji hpaga ga lam gaw mahkra hta grau mai kaja lam re. Hpaji hpe lu ai wa gaw kaga sharawng ai lam mahkra hpe pyi naw, shingdaw n lu ai daram akyu kaja nga ai, ngu ai hpe, Chyum laika hta anhte hpe tsun da nga ai re. Hpaji machye machyang ngu gaw, gyin shalat lu ai, n mu yu, n nga shi ai lam hpe e gyin shalat lu ai, nga wa hkra galaw ya lu ai, galaw shangun lu ai atsam marai gaw, hpaji machye machyang kaw na prut pru wa lam rai nga ai. Mungkan ga gaw galoi mung nnan, nnan re ai, galai shai ai lam hpe sharawng ai lam rai nga ai. Ndai nnan hpe e shapraw ya lu na matu gaw, hpaji byeng ya gaw nambat langai ahkyak dik rai nga ai. Ndai hpaji byeng ya, tinang a Karai Kasang e jaw da ai machye, ndai wenyi chyeju kumhpa hpe jai lang let, gyin shalat lu ai shaloi, masha hpe daw jau ai lam tai wa nga ai. Masha hpe daw jau ai a marang e, dai ni anhte gaw, tinang a myit sim myit sa ai lam, galu kaba ai lam, sut lu nga mai lam, ngu ai byin ai hte maren, Karai Kasang sharawng awng ai magam bungli ngu ai hpe gun hpai sakse shapraw ai ni, anhte tai nga ga ai re. Dai re ai majaw, hpaji hta arang bang ai, kashu kasha ramma ma kaji ni hta arang bang ai mungdan ni, galoi mung mungkan hpe woi awn ai mungdan ni tai wa nga ai re. Tinang a aten ahkying, tinang a n-gun atsam law law hpe e, laika hti ai hta, hpaji hkaja ai hta arang bang ai masha ni, mungdan a uhpung uhpawng a woi awn ai ningbaw ningla ni tai wa nga ai re. Hpa majaw, hpaji machye machyang gaw gyin shalat ai hte, mai kaja ai lam hpe hkawn hkrang nna, galu kaba wa hkra, ngang kang hkra, myit mang lu ai, woi shingran lu ai, gawgap lu ai, hkrang shachyaw lu ai atsam, hpaji machye machyang kaw na pru ai lam a marang e rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni yawng hkra gaw, tinang a lagaw tinang tsap let, amyu mungdan gawgap ai shawng lam shingran kaba hta htep lahti rai nna, ndai hpe hkrang shapraw lu ai zai ladat ni hpe myit mang shingran lu ai kashu kasha ni law law hpe, shangun yang she galaw, matsun yang she galaw, jaw yang she sha re ai hpaji masa mayam ladat n re ai sha, kaji e ten kaw na tinang a atsam ningja hpe tatut hkrang shapraw lu ai, sawk hkrawk la lu ai shara hpaji jawng ni law law hpe e gawgap rai let e, dai ni anhte kashu kasha ni hpe hpaji lam hta shangang shakang ya ai shaloi, teng sha, dai ni anhte myu mungdan hpe gawgap lu ai amyu sha ni tai nga na re. Lai wa sai, 1970 jan kaw, dai ni anhte a buga ginra hta grai yak hkak nga ai, communist majan, rawt malan majan a majaw, ja gumhpraw lam hku na mung, lam myu myu hku na grai yak nga ai ten hta, dai ni anhte kaji kawa ni gaw, ramma ni marai 300 hpe e, sharin shalat let, ndai ni kaw arang bang let, masum ning 300 ngu ai sasana ingam hpe e sharawt nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu na matu myit mang shingran shaw ai shaloi, ndai ramma marai 300 hta arang bang ai a marang e, anhte Wunpawng myu sha ni grai rai nna galai shai wa ai, makam masham lam hta su hprang wa ai lam hpe anhte myi chyaw, anhte hkrum katut nga saga ai, anhte labau sakse kaba rai nga ga ai. Dai rai nna, dai ni na ndai ten hta e, ma kaji ni hte ramma ni hta anhte hpaji hta arang bang ai a marang e, anhte a shawng lam, amyu mungdan gaw gap ai lam, anhte dinghku, anhte langai hkrai asak hkrung lam hta kung hpan let ring chying bawng ring wa ai ngu ai chyeju hte e, ndai kung kyang ai lam, kung hpan ai lam gaw, dai ni anhte kanu kawa ni, dai ni anhte ningbaw ningla tai nga sai ni yawng hkra, kashu kasha ni a hpaji hta arang bang ai a marang e, ndai chye wa hkra shalat ya ai hpaji jawng ni hpe hpaw let e, dai ni shakung shapan ai a marang e, teng sha dai ni anhte myu sha ni galu kaba wa ai, bawng ring gan ga wa ai amyu ni tai na re. Karai Kasang sharawng awng ai hpaji masa hte htuk ai lam hpe dai ni anhte sharin achyin ya let, rawt jat lam a ninghpang hpaji machye machyang ngu ai hte maren, ndai hpaji hpe e sharin ya na shara, hpaji hpe sharin ya lu hkra, dai ni anhte n-gun atsam dat nga ga, ngu nna mungga hta sakse hkam n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law. Tsawm hta bai mungdan rau gaw gap na nga, hpa hte gaw gap na ta? Hpaji hte gaw gap ga, hpaji hte gaw gap ga. Nang ngai awng dang lam, nang grin jat lu hkra, hpa hte gaw gap na ta? Hpaji hte gaw gap ga, hpaji hte gaw gap ga, hpaji hte gaw gap ga, awng dang lam sut su lam grin na, hpaji tam shakut ga, Karai hpe tsawra hkungga let, hpaji hte rawt jat wa ga. Lawt lu ai myu tai, hkyik hkam myu tai hkra, hpa hte gaw gap na ta? Hpaji hte gaw gap ga, hpaji hte gaw gap ga.